Raamat. Raamattu. Raamatut. Kitabu. Elismu. Nimettäv. Omastav. Osastav. Kes? Min. Mis? Mä. Mis se on? Mä hädä. Se on raamat. Hädä kitabun. Kellä? Limen. Millä? Men määtä. Millä lehekylk? Safhatun min. Raamattu lehekylk. Safhatul kitabi. Ketä? Min. Mitä? Määtä. Mitä ta loeb? Määtä jakrau. Ta loeb raamatut. Enahu jakrau kitaben. Naaber. Naabri. Naabrit. Jaren. Elismu. Nimettäv. Omastav. Osastav. Kes? Min. Mis? Mä. Kes? Min. Minu naaber. Veri. Kelle? Limen. Millä? Men määtä. Kelle oma se korter on? Limen hädihi shakkatu. Naabri korter. Shakkatu jääre. Ketä? Min. Mitä? Määtä. Ketä mä näen? Men ära. Mä näen naabrit. Ära ahadal jiirani. Aeg. Aja. Aega. Vakata. Elismu. Nimettäv. Omastav. Osastav. Kes? Min. Mis? Mä. Mis on kadunud? Mä alladhi daa. Aeg on kadunud. Madal wakti.
Kelle? Limen. Millä? Men määtä? Millä jooksul? Khilala määtä? Aja jooksul. Maa mururil vakti. Keda? Min. Mida? Määtä? Mida mul pole? Ma alladhi la amlikuhu? Mul pole aega. Leisa ladeja waqtun.